Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam buat teman-temanku semua, buat saudara-saudaraku dimanapun Anda berada. Kembali lagi di channel Republik Onom Official tentunya teman-teman ya. Nah teman-teman, pada kesempatan kali ini kita mau coba tutorial eksperimen lagi di pemakaman umum teman-teman ya. Kita mau coba tutorial eksperimen CCTV. Mungkin nanti kita bakal coba pasang di sini teman-teman ya, tuh di gubuk ini teman-teman ya, di saung ini. Mungkin kita sedikit bercerita mitos yang ada di sini teman-teman ya. Mitosnya itu di sini sering terdengar suara kuntilanak teman-teman ya. Dan kenapa saya bilang suara kuntilanak teman-teman? Karena kemarin sore ada salah satu warga yang memang melintas ke jalan sini teman-teman ya, lewat jalan pemakaman. Itu mendengar suara ketawa teman-teman, dan tidak lama kemudian selang dari suara itu muncul sosok kuntilanak putih teman-teman ya, bukan kuntilanak merah tapi kuntilanak putih teman-teman. Itu berdiri tepat di tengah-tengah makam ini teman-teman ya, tuh di tengah-tengah makam ini teman-teman ya. Dan bukan cuman satu atau dua orang yang mendengar dan melihat sosok tersebut teman-teman, tapi sudah banyak korban teman-teman ya yang memang melihat penampakan tersebut teman-teman. Jadi dengan banyaknya cerita-cerita dari warga sekitar, kita jadi sedikit terpancing teman-teman ya. Kita penasaran apakah benar atau tidak. Jadi kita pengen coba tutorial eksperimen CCTV teman-teman. Bakal ada kejadian apa nanti? Apakah mungkin ada penampakan atau mungkin ada suara-suara? Kita nggak tahu teman-teman ya. Mungkin cukup itu aja ya cerita dari saya. Seperti apa keseruannya, seperti apa kelanjutannya teman-teman. Pantengin terus channelnya Republik Onom Official. Dan buat teman-teman yang mungkin baru gabung, selamat datang. Dan jangan lupa klik tombol subscribe-nya, dibantu like, komen, dan juga share, yang tentunya channel ini bakal menghibur kalian. Oke, gaskeun.